Tapara di marohado pikrata lao bukautama parmiguata na parpudi matang yang nahohoma hita. Amin. Hurian itu hata marpungu hita di bagas joroni debata lao marsomba hut mandok molet itu debata namar mudu-mudu dohot manggogoihon hita mandalani bonani tahun 2024 saat rodi ujung di tahun 2024 di bagasan tikion ikon marsinggang do hita di depanna tapuji ibana ala ni asini rohana na pataruhon hita tu ujung di tahun 2024 tahun. Puji Allah Jehovah Allah Pandiku, jala unang tunggal dengan dasarnya sudah. Ibana paluahon ngolum sian hamagoan, ibana matupalhon tuho dengan basa dohot asini roha. Ale Tuhan, pinuji maguarmu saleleng-leleng. Alani i marsomba mahita di jolona, jala tardo pakoma rohana tu bagas habangsana nabadiai tapuji maibana marende mahita 5 walusada ayat sada tulu. Sangap di Jehovah langsung timbuli magani holo
berdosa asih dorohan dilekap hodahan autu banuhan puji mardebata ale manisia las rohan somba mardebata dapoton Jehova nasun timburi marite anakna Tuhan Yesus mari hite-hite goarni debata ama dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot goarni ton di parbadian atu papalangit dot tanaon amin akadi boto hamudo nama korhon hawenge ton nirohado pangunjunan di hapor siamuna alaikon adong do ulaon naung sundenggan di habange toni asa tungtang situtu jala halak si sadok hamu akan nasohurangan di manang aha martua do naposo na mangulahon si songni didapot tuan na diharoronai haleluya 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 martang yang mahita ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang di bahen hodo anak haholang ni roham tutoru ni patik asa di palua akan naginonggo mani patik urupi hami asa dohot hami dapotan haluau ni jelasamian hami di bagasan rajamu mari ite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Marende itu nomor 562. Tatangihon ma pati ni debata di parpunguata Bornginon ujung tahun tulusada Desember 2024 ima pati na parjolo satu pati pasapuluhon pati na parjolo ahu do Jahoba debatam nina debatata dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam pati paduahon dang jadi ganaomu jaladang jadi sumanommu manang ahana di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodina bigasan aik na diturun di tano yang go tunggabe sisombaon manang sioloon pati patuluhon dang jadi dohonon goarni debata yang go soture dalana ay hona uhum na dosogut akan na marsineang di goarna pati paupaton ingot hamu mapabadiahon hari minggui dina onomari maulah hamu nasa siulaumu Alianggo ari papituhoni ari parjadian ni Jehovah di Batam doi dan jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anak mupe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro dipinahanmu ro diisi ni hutani halak pena mangibati hutam ai dinanom ari do di top pada bata langit do tanoon do laut do nasa isina dungi maradian do ibana di ari papituhoni di baheni do umbahen na di pasu-pasu di bata Jehovah ari paradian nanai jala di parbadiai patik palimahon ikon pasangopum do natorasmu
asa martua ho jalaliling mangulu di tano na dilehon ni Jehovah di batam diho patik panopon unako mamuno patik papituhon unako mangalakuk patik pawaluhon unako manako patik pasiahon unako lo makatidakon hatano sututu maralohon dongan jolma patik pasapuluhon dang jadi halangan ni roham bagas di dongamu dang jadi halangan ni roham dongan saripe di dongamu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lumbuna manang hodana manang dia peugasan ni dongamu beha panduk ni debata taringot tupati nasa pului ondo ahu do Jehovah debatam ninna debatata pargogona sohatu dosan jala parimas siluluhon dosa ni ama-ama tu penoparna ro di sudut patoluhon ro di sudut papaton pinopar ni akan nasugo roha diahu ale asido rohaku diaka nama ribu-ribu akan nama holong ni roha diahu naso mangalosi patiki ima sahatna atong rap mangidogogo mahita tutuan di bata ale Tuhan di bata saya pargogoi mahami mangulaon na hombar tu patikmi amin. Marende maita Tima dosata martang yang mahita ale Tuhan debata amanami na di banua gijang hodo na patupahon hasesani dosa dihami halak nadangolon marhite-hite anak haulohani roham saya si maroham dihami akan mangersakon dosa nami saya urubi mahami di bagasan rohanami hasesani dosa nami leon matuhami tondim nabadiai asa unang ganggu rohanami di asini roham ale asa hot rohanami marhapor siaon laho magotapon nasa dosa dohot roha portibion asa hupasat hami diri nami tuho gabe pilihan na mangulu jalan abadia marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabigi ma baga-baga taringot tu hasesani dosa songonon dohatani Tuhan Yesus Roma hamu tuahu hamu na loja jalana sorat
hupasonang pehamu, buat hamu maugak kutuhamu, guru hamu masian ahu, aina lambok doahu jalan naserep maroha, asa dapotan hasonangan tondimuna, aina lambok doa ugakku jalan yang dohot nahu parporsaton, hasangapon ma didibata na digijang, amin. Marende meta 160 sia tolu. Togum marohakon sai tai di autuhon ailah kami totong hatiru aku dah rosi pangolurok ibu dari buria ia songon apasma ia stutu ia stutu dotmu dari buria tatangi homma hatani di bata tupuk di parpenguata Boronginon ujung tahun 31 Desember 2024 iman atar surat di Sada Petrus 5 ayat 1 10 sada tajahama marsikat soring atong patutoru hamuma dirimuna tutoru ni tangan di bata nagogoi asa di patimbo hamu ditikinai torang marohamuna dungo mahamu na mau tau do alomuna sibolusi songon babiat nama raung mangalului si bondutonna Gomos mahamu mangalo ibana marhite-hite haporseo ingot hamu ma dang tarbain sosongok angka haporsos nang tu aka kahagiyubunan na diportibion Alayanggo debata na puna saluhut asini roha naung manjauh hamu tu hasangapon na manotongi di bagasan Kristus pauliulion na pahoton na jala patuguon na dohamu dung jolu di tahun hamu satokin hapor suhoni di ibana mahagogoon roro di salelelena amin ido sahatna martua do akan atumangihon hatani debata jala nau peopsa amin tabi gema kurlansia
Sai manata manatap do mataku ropakho tu paduam di surgohi mangaranapi budoko rogido asini roham tu usi pardosaho rohami ale Tuhan pada mapar marani homana madongania tukot budokot batahim manoguau tu dalan mia hobasi makan jahobasi ai ho do di joloku tungho do mando ngadia maralo khora kamusu akasi polisi dengan pasam doi tahe mangikutau salelenggot mangoluhau di tanoon naing masuk aku bagasmi saleleng nileleng naing di atas halaman 2. Ai ho do di joloku tungho do mando ngania maralo ko nakamusu akasi polisi dongon dengan basam doi take mangi hutau salelengko mangoluau di tanoon naing masuk aku bagasmi saleleng nileleng naing oh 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 Marende Mahita nomor 240 sia ayat sadadot ayat tolu.
Taha tidak ko maha porsiao tai songona hina tidak ko ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok ahu porsea di bata Jehovah ido ama pargogona sohatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasadai imana tudubuhon si Maria na gabi-gabian sianton di parbat andorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman silatus na mata terpajal doi bana di hau pinor silang na tua tu manotoru duni tanom na mula mangulu dari patuluhon na manaik tu surgo lahutul siamun ni debata Jehovah amanai pargogona sohatu dosani disimai bana pai mamulak sogot tanoon mangumi halak na mangul dohot namate au porsea ditondi perbadia jaladong sada huria nabadia huria topani halak Kristen akan nabadia dohot dia sani dosa dohot dihatai namandok mulak mangul sogot yang dihalak nang mate dohot yang uluan na sora sudah amin. Sunggul-sunggul na parjolo parmingguan bodari ujung tahun sadarion Selasa 31 Desember 2024 dipatu pada parpunguan parmingguan bodari ujung tahun masuk pukul 10 bahasa Indonesia pukul 10 sia bahasa Batak paduahon pertanyaan keluarga pukul 00 WIB tapatu pama pertanyaan keluarga pukul 00 WIB parsirangan ni tahun dohot mamuhai tahun naim baru. Songondarata marhamun tehon patnuganion ni dibata di tahun 2024. Dohot mangido pangrupion ni dibata laho mandalani tahun naim baru tahun 2025. Tapatu pama pertanyaan keluarga di bagas tabe acara di Paradehu Wiata do Tajaloma di gereja. Patuluhon parmigon tahun naim baru di hari Rabu sada Januari 2025 pukul 30 WIB bahasa Indonesia maringanan di gerejaon di patu pada parmingguan tahun naim baru paupaton parmingguan keluarga di hari Minggu 5 Januari 2025 di patu pada parmingguan keluarga di Manogot bahasa Indonesia pukul 7 WIB di harian bahasa Batak pukul 30 WIB Rap Hudulma Marsa Keluarga Jala Boedo Patu Begihon Ende Pujian Marumakon Vokal Group Sekeluargai Jala Tapa Botohom Matu Parhalado Las Disi Tapasat Ma Amplop pilihan bulanan menang pilihan tahun di Paradedo Amplop Manjahahon Berik laporan keuangan dohot mandokata Horas madita sudi amang inang. Mauliate maditu hatta ala nunga sahat hita di ujung ni tahun 2024 jala satok kinari nama hita lawa masuki ke tahun 2025. Sada hasomalan nauli di tongani huriatta di pato pado aka bilang-bilang hitungan manang pardalan ni huria di bagasan sataon jala ima nanaing si begiotta sirenuk konotta asabui tahamulateo tutuhatai pangaramotion ni ibana do pasu-pasuna di tongani huria nunga di para di huria takamang do inang ya naung tersurat di hitabi dakuboto boido cukup naking manang sada sa keluarga alai molope dang dapot na tercetak alai nga dikirim di WhatsApp grup WIG melalui soft copy manang format PDF nabui jahota. Alani disodang apala sudi be jahaon alai adong akahal nama cerikot di bagasar rohatta do nanek culota ya ima jinahahon tuhita kecuali de pengantaron tergumajang ala hiradisido ipolani berih manang berita jujur tahun
Alani pinasahat ma kamang di hati Indonesia. Segala puji dan syukur kita naikkan kepada Tuhan kita Yesus Kristus Raja Gereja yang Maha Kasih atas berkat pemeliharaannya HKBP Mampang Perapatan dapat melampaui tahun 2024. Banyak hal yang harus kita syukuri dalam sukacita dan atas penghiburannya di saat kita berduka. Di dalam perjalanan itulah kita dapat melaksanakan program kerja tahun 2024 dengan baik di dalam tema tahunan pelayanan oikumene inklusif. Kita bersyukur sebab pada tahun 2024 diadakan periodisasi di seluruh HKBP di tingkat semua aras, di jemaat, resort, distrik. Bahkan secara umum HKBP melalui Sinode Godang ke-67 dapat melaksanakan periode pimpinan HKBP dan preses untuk tahun 2024-2028. Secara khusus di jemaat kita 2024 semua kegiatan rutin diawali dengan pertangyangan Bonataun dan pertangyangan Boni. Dalam pertangyangan ini dimaknai sebagai gong atas pelaksanaan keputusan rapat jemaat di mana daftar keputusan dibacakan, kemudian pelantikan para panitia yang dibutuhkan untuk melaksanakan semua kegiatan di tahun berjalan. Pertangyangan ini juga diikut sertai dengan menanam benih, tanda petik kata ya menanam benih, yaitu benih yang ditanam adalah modal, baik itu berupa uang, investasi, atau mungkin juga proposal, rencana yang akan dikerjakan selama tahun 2024. Dan pertanyaan Boni ini dilaksanakan juga ya adalah bagian dari pesta Gutilon yang dilaksanakan jemaat. Sebab tanam benih dengan pesta panen tidak terpisahkan. Ya, supaya ada yang dituai, tentu harus ada yang ditanam. Itu makna teologi kedua kegiatan tersebut. Secara umum tampak dinamika jemaat kita dan partisipasi warga semakin baik. Bisa diamati dan dirasakan melalui keikutsertaan di ibadah minggu, di mana selama tahun 2024 sudah rutin 2 kali ibadah sore, demikian juga di ibadah wek sudah rutin 2 kali dalam sebulan untuk semua wek, dan kehadiran juga rata-rata adalah baik. Kemudian penelaahan Alkitab pun di semua kategorial dan persekutuan berjalan dengan baik. Jadwal paduan suara pun kecuali paduan suara gabungan semua dapat berjalan. Terutama untuk pesta Gutilon sesuai dengan laporan panitia pada hari Minggu kemarin, 98% penerimaan kita pada tahun 2024 adalah partisipasi warga jemaat kita secara internal. Kemudian mendapat perhatian kita juga bahwa pelaksanaan pilihan bulanan setiap minggu pertama yang dimaknai juga sebagai minggu keluarga ya, serta tupak atau dana khusus untuk diakoni sosial yang diserahkan di dalam amplop membantu untuk dinamika keuangan jemaat kita. Nanti akan kita dengar disampaikan oleh bendahara kita. Dan demikian demi kegiatan seperti ini ya hendaknya terus kita laksanakan di tahun 2025. Kemudian Bapak Ibu, saya tidak baca lagi lanjutannya secara ya lengkap. Saya akan loncat-loncat untuk melihat data yang telah dipersiapkan di sini. Mulai dari halaman 5, Amang dan Inang kita bisa lihat dinamika jemaat kita. Kita lihat misalnya di kebaktian minggu, kehadiran kita rata-rata dan juga berapa kali kita laksanakan. Ya, secara khusus untuk sekolah minggu itu biasa 2 sesi, 1 ibadah bersama, kemudian ada pengajaran. Dan khusus di bulan Desember pertengahan sampai Januari hanya 1 sesi, yaitu ibadah minggu. Pertangyangan ya berjalan
2 kali sebulan di semua sektor. Kita ada 5 sektor. Demikian juga penerangan Alkitab, sakramen, baptisan ada 4 kali kita laksanakan. Kemudian perjamuan kudus ada 4 kali kita laksanakan. Jadwal kita ada 5 kali sebenarnya, tapi 1 kali kita belum laksanakan, yaitu perjamuan kudus sedunia. Rata-rata kehadiran kita yang ikut serta ada juga dicantumkan di sini, kecuali hanya 1 kali di saat ulang tahun gereja tidak tercatat jumlah kehadiran kita. Kemudian bimbingan pengajaran ya berjalan sedemikian telah dicatatkan di sini. Demikian juga Natal, sermon-sermon ya. Dan ada 2 bagian berkaitan dengan kemajelisan, yaitu nomor 9, bahwa ada seorang dari majelis jemaat tahbisan, yaitu Amang Sintua Hansen Partogi Pasaribu memasuki masa pensiun, dan 2 orang sintua kita mendahului kita, yaitu Amang Sintua Rubensar Frianto Evangelo Naedea dan Amang Sintua Benhard Samuel Arif Lumban Tobing. Kemudian paduan suara sedemikian terdaftar semuanya yang melaksanakan jadwal pada minggu-minggu di ibadah kita. Dan pelayanan di tingkat Huria, Resort, Distrik dan Pusat berjalan dengan baik, semuanya rapat-rapat, dan secara khusus di halaman 11 yaitu C dan D. Di Sinode Distrik terpilih menjadi MPS, Majelis Pekerja Sinode. Majelis Pekerja Sinode ini adalah setiap tahunnya bersama dengan pimpinan HKBP menetapkan kebijakan-kebijakan yang dilaksanakan bahkan dengan anggaran tahunan. Dan terpilih dari distrik kita adalah dari HKBP Mampang Perapatan, yaitu Amang Sintua Res Roberto Sinurat. Dan tentunya mereka sudah dilantik juga pada saat Sinode Godang di tanggal 8 Desember 2024. Kita bersyukur akan hal ini Amang Inang, bukan karena jumlah warga jemaat kita yang besar di Jakarta, tapi jemaat kita bisa ya memberangkatkan, dan atas doa kita semua jemaat kita ini mengutus ya Majelis Pekerja Sinode. Kemudian kebaktian-kebaktian bisa kita lihat berikutnya Amang dan Inang semua seksi ya melaksanakan parhiheon ya, ini sampai ke halaman 20 bisa kita lihat semuanya. Dan khusus di Dewan Marturia, di situ didaftarkan kegiatan dan jumlah para pelayan kita di baik di seksi musik, demikian juga sending, di tim multimedia dan sound system. Sedemikian rupa Amang dan Inang kita bisa ikuti, bisa juga kita rasakan bagaimana pelayanan saudara-saudara kita di bagian Marturia mengiringi semua ibadah kita di 3 ibadah di tengah jemaat dan juga kegiatan-kegiatan lainnya. Di Dewan Marturia, di Dewan Diakonia ya, Amang Inang ini juga menjadi catatan penting bagi kita di tahun 2024, sebab ada peningkatan pelayanan di tengah jemaat kita ini. Ya, layanan itu ada 8 tercantum di sini yang dilaksanakan sedemikian rupa, dan dukungan kita juga tercatat sangat baik Amang dan Inang untuk menopang kegiatan di diakonia. Berharap ya di tahun 2024 ini 25 ini juga akan semakin meningkat di tengah jemaat kita. Kemudian pesta Huria ya ada beberapa perhiheon Amang Inang, semua seksi melaksanakannya. Kemudian pesta Gotilon. Di pesta Gotilon ya kita bisa lihat bentuk-bentuk kegiatan yang kita laksanakan. Dan sesuai dengan laporan panitia, kita menerima bersih tahun ini 608.000 ya juta dan 637 juta
Rp392.000. Ditambah 1 unit televisi ukuran 55 inci yang bisa dipakai untuk kegiatan kita di jemaat dan sekarang ada di konsistori. Kemudian 7 set, ya 5 sudah selesai, 2 sedang proses, yaitu ya vertical garden yang ada di depan gedung gereja kita, dan ini merupakan bagian dari kegiatan Oikumene inklusif yang dikerjakan oleh panitia pesta Gutilon. Lalu kemudian pesta-pesta Natal kita sudah kita ikuti, dan pada malam hari ini adalah ibadah akhir tahun sebagaimana ada di halaman 24. Kemudian Bapak Ibu Saudara, kita juga bisa lihat lampiran-lampiran, dan dalam lampiran ini kita akan bisa lihat dinamika di jemaat kita. Ada daftar kepersonaliaan sintua kita 13 orang, calon sintua ada 7 orang, kemudian guru sekolah minggu itu ada 8, dan catatan kita warga jemaat kita yang meninggal ada 14 orang, anak baptis ada 9 orang, kemudian anggota jemaat pindah ada 4 orang, ya kemudian 4 keluarga maksudnya. Kemudian anak lahir ada 5 orang, kemudian di nomor 8 ada yang menikah serta ikat janji dari jemaat kita, tapi di jemaat yang lain menikah ada 6 keluarga. Dan tidak tercatat, tapi mohon maaf Amang Inang, ada 1 poin di situ yang perlu ditambahkan, ada ruas parguru nahona huria manang RPP 1 orang berkaitan dengan pernikahan ya dari week 2 sejak 10 Maret 2024. Kemudian statistik kita ini perlu kita perhatikan Amang Inang, kita sekarang ada berjumlah 875 ya semuanya Amang Inang, dan jumlah kakak ada 260. Dari statistik ini bisa kita perhatikan bahwa anak lahir ada 5, warga baru 16, berarti ada 21. Kemudian warga meninggal ada 14, warga pindah ada 14, ada 28. Sehingga ya plus minus warga jemaat kita adalah 28 kurang 21, berarti ada 7 yang berkurang dari jemaat kita. Oleh karenanya jumlah kita sekarang ini yang 875 itu sudah termasuk yang 7 berkurang. Dan yang terakhir Bapak Ibu Saudara adalah keuangan. Untuk itu kami persilakan bendahara jemaat kita untuk menyampaikan rangkumannya. Dipersilakan Amang Sintua Elvanus. Horasma dihita saluhutna. Selamat malam Amang Inang, selamat menyambut tahun baru 2025. Ini saya akan menjelaskan secara singkat mengenai keuangan kita di akhir tahun 2024 ini. Mungkin kalau Amang Inang lihat di halaman 41, di sini Amang Inang bisa baca bahwa penerimaan kita selama tahun 2024 itu sebesar 1.841.606.375. Sedangkan pengeluaran kita 1.696.671.157. Adapun di sini saya belum sempat memasukkan saldo di kita. Saldo kita di periode yang sama pada tanggal 30 Desember 2023 itu adalah sebesar 408.960.816. Sedangkan saldo kita sampai dengan warta 29 Desember 2024
itu adalah sebesar 508.822.581. Sehingga kita bisa memberikan catatan di periode yang sama ada peningkatan saldo sekitar 100 juta dibandingkan tahun sebelumnya. Kemudian ada beberapa memang hal yang membuat saldo ini menjadi meningkat, salah satunya adalah pelihan tahun kita. Pelihan tahun kita di akhir 2023 itu sekitar 142.800.000. Sedangkan kita saat ini pelihan tahun dan pelihan bulan kita itu ada di 164.485.000 rupiah. Adapun beberapa catatan yang lain yaitu untuk penerimaan 2024 itu sudah memenuhi rencana anggaran kita di tahun 2024. Memang setiap bulannya kita masih minus apabila kita membandingkan penerimaan kita dengan pengeluaran kita. Ini suatu hal yang normal karena memang ini adalah tahun kedua kita melaksanakan sentralisasi keuangan. Walaupun seperti itu, puji Tuhan, semua sentralisasi keuangan sudah bisa kita lakukan dengan baik, dan juga semua program-program dari seksi maupun dari Huria dapat kita support dananya juga dengan baik. Mungkin yang menjadi satu PR kita ke depannya, di mana kalau kita lihat grafik di sini, penerimaan kita yang besar masih dari Pesta Gotilon. Bagaimana kita mempunyai kreativitas untuk kedepannya kita bisa mendapatkan dana yang masuk bukan hanya dari Pesta Gotilon, mungkin dari penerimaan yang lain. Sehingga mungkin Pesta Gotilon kita bisa gunakan untuk pelayanan-pelayanan kita yang lain yang saya rasa masih cukup kurang, seperti diakoni sosial kita, baik internal maupun eksternal, dan juga pembangunan infrastruktur kita dan juga fasilitas-fasilitas di gereja kita. Mudah-mudahan kedepannya akan bisa kita tingkatkan. Mungkin demikian secara singkat laporan keuangan dari saya selaku bendahara, dan terakhir mungkin kita juga patut mengucapkan puji syukur kepada Tuhan kita Yesus Kristus bahwa kita dapat memenuhi kebutuhan operasional Huria kita dan memastikan kelancaran kita dalam program sentralisasi keuangan dapat berjalan dengan lancar. Demikian laporan keuangan. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Demikian untuk laporan atau perjalanan jemaat kita Amang Inang di tahun 2024. Dan sekarang kita akan memandang sejenak ke depan ke tahun 2025 berdasarkan rapat jemaat yang telah kita laksanakan. Pertama, Amang dan Inang, di tahun 2025 kita akan mengadakan renovasi yang berkaitan dengan gedung serbaguna, demikian juga kantin. Dan untuk ini telah disepakati untuk membentuk kelompok kerja, dan koordinator adalah Amang Harapan Simajuntak yang dilengkapi lagi dengan beberapa anggota nantinya. Kemudian Pesta Gotilon akan dilaksanakan yang biasa tadinya di bulan November, tapi tahun 2005 kita laksanakan di bulan Agustus, dan panitia dikoordinir oleh WEK 2. Ini mempersiapkan waktu juga Amang dan Inang supaya di bulan Oktober atau November kita bisa melaksanakan fundraising untuk renovasi yang dimaksud tadi. Yang kedua, bahwa peningkatan pelayanan kita untuk diakonia Huria telah diputuskan bahwa untuk layanan kedukaan jemaat kita akan mempersiapkan peti jenazah untuk warga jemaat yang meninggal, dan untuk itu akan dipersiapkan dana sejumlah yang tercantum di sini, minimalnya tentu, dan ini nanti akan dikerjakan oleh satu tim unit pelayanan di jemaat kita dan akan disebut dengan Palang Hitam, ya, HKBP Mampang Perapatan.
Dan kemudian anggaran untuk tahun 2025 adalah 1.719.410.000 rupiah yang akan kita capai melalui semua kegiatan yang ada di jemaat kita. Demikian Amang dan Inang gambaran yang akan kita laksanakan di tahun 2025, tentu dengan semua usulan yang telah ditetapkan dari kategorial, dewan, dan juga dari para tahun serta W kita. Saya membaca dari Mazmur 126 berkaitan dengan apa yang telah kita terima di jemaat kita. Di ayat 3 berkata, Tuhan telah melakukan perkara besar kepada kita, maka kita bersukacita. Biarlah Amang dan Inang memasuki tahun 2025 dengan orientasi tahun kegiatan transformasi pelayanan dan kelembagaan HKBP. Kita bersemangat dan meningkatkan pelayanan kita. Tuhan memberkati kita semua. Horas. Mandok hatama sian sada ruas. Pinagi rumah tu Amang Samosir. Amang Dendri Samosir. Atong Horas Mahdita sudah di tahun 2024 lalu memasuki itu tahun 2025 dohot kesehatan sudah dohot aka pacamau tape nang songoni nang kesehatan ni keluarga dohot kemajuan ni usaha manang ulaon mulai tema dihita saluhutna marende mahita nomor 600 sada kupasahat ma tu Yesus Uhud papungun pelian sada A sada B. Upasahat ma tu Yesus saluhut na tahuki rohan ng pambahin aku saluhut natin kikik upasahat na tu Jesus saluhut natin ikik upasahat na tu Jesus saluhut na goluki
saluhut nadiriki upasahat matu Jesus saluhut naholuki Nang pamereng ni mataku mandopakon Jesus Sawarani pamangaku mamuji warnai Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Hurian itu hata hamuna damang dainang dongan saha porsiaun di bagasan Kristus Yesus. Alawat dope parjolo sahali rap hami dohot tamu amanginang di parsaoran lumobi nama muji pasangap Tuhani alani denggaddo parjolo hu patadahok kami diri nami ala didok si tua-tua jolo tinip-tip sanggar asa bahen huru-huruan jolo sinukun marga asa binoto partuturan manang didok di hala Indonesia tak kenal maka tak sayang, sudah kenal mudah-mudahan semakin disayang. Ya au marguar tupal amudi pandiangan malutung adong kanak buru nasomuli dope minta maaf sekali saya sudah menikah ya. Tu boru nirajai boru silalahi sinabutar tu lumadak danak di basa-basa tuhata di tonga-tonga ni keluarga nami dua ma bawa sada borua anggo na tua-tuai rapdotitan waeng di garejaon damang parsinuan nak kaning mana majahon berih
anggo dainang pangitubu nakaning mana markur lansia dohot nasida. Anggo dainang simatua boru saragi sidauruk nahinan go amang simatua di siatar di Batu Opat. Imaju amang otik partinadaan anggo kami marhubas di HKBP Distrik 32 Lampung nagabe sekretaris ni distrik sahatu tikion. Alani saat ma tabe parhorasan sian kami sakeluarga tu hita saluhutna horas ma dihita. Alani amang inang marparsaoran mahita dohot hata ni debata turpuk jamita. Barita nauli di parsaorata di parpunguan bodari di ujung ni tahun 2024 imana tarsurat di buku pesalmen bidutu lupu lupitu. Mamuka sian ayat sada sakat rodi ayat 10 sada hujaha madihita ta payutihut ma di bagasan rohata songonon natar surat disi ede sian si David sayunang ma mohop ate-atem mida akka parjahati jalaunang mangiburu ho mida akka si ulahon hajuk kingon aidorasdo nasida sabion songon duhut-duhut jala marmalosan nasida songon tuburni duhut-duhut sai markaposat tu Jakoba maho jala ulahon nadinggan ingaton ma tanoi jala raduti habur juon jala halomohon Jakoba jadi lehonon nama tuho pinangidoni roham pasahat madalanmu tu Jakoba jala haposi ibana asa ibana paturehon jadi paulopon nama hati goranmu songon hati uron dohot hapit toromi songon tikos niari pasobuma Jakoba jalaibana paimaima sai unang mohop roham mida jolma namardo hardalanna mida bawa siulahon gete-gete otapi rimas jala tadikon mohop-mohop unang sai hamohoppon turoham ai lahotunajat doi ai sai na siap dosogut akka parjahati alai sai na teanon ni akka nama kaposi Jakoba do tanoi sogut tokin nari dang disibe parjahati jala ia ditikir ho ingananna dang be jupang alai sai na teanon ni akka parlabokido sogot tanoi jala hahilasononna hinadeak ni hadameon disido anggo sahatna amuna dongan saha porseaon na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatta madok piga jom nari salpuma tahun 2024 halani di partikian naulion partikian nalehet nanilekon ni debata marpungu kita di bagas joro nabadiaon tentu sadado tujuanna ima maka muliatehon sudi dengan ni basa ni debata naung sakat di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolutta sian namomonai tahun 2024 sakat tunanaing paujukon tahun 2024 tentu godang do nama bahen marsak kita tentu godang do nama ngarsahi roka dohot pikirata mabahen sorat pakilalaata alai anggosian panidangiotta di haporseota maradupod debata ikod dohono do gumudang do nadinggan nabinaken ni debata sian ragam niaka parukilon sitaonon
dohot na mangarsaki rohatta. Asabor hat sian panidangion si songoni masuk mahita manigati turpuk jamita di partangyangan parpunguan bodari ujung tahun 2024. Hamuna amang inang ia turpuk jamita na sinuraton ni parpasalmen di turpukon mangajari ganup akkana porsea alai lumobido mamakulingi rohani parpasalmen uju di suraton ibana turpukon pabotokon pabua aut sugari dang mian di bagasat debata tetu songon sahala raja si David nungaikon manutun lomo ibana nungaikon mangihutton pikiran nungaikon mangasahon gugu ibana laho madalani pardalanan ni ngolu. Ale moliate ma dipatuduhon parpasalmen Raja David diturpukon bahwa taludo hagiot ni daging taludo nasa nadi bagasan hagiot ni pamatang molo mardongaton asini rohani debata. Manusiawi kalau ada orang yang berlaku tidak adil itu dibalas dengan ketidakadilan juga. Sungguh manusiawi juga ketika ada perilaku kejahatan itu dibalas dengan kejahatan pula. Alai dang hagugu onni hajol maun dipangasakon parpasalmen alai tung tadido di pabotohon ibana molo debata gabedongan molo debata na dipangasakon taludo natadok nakaning kewajaran di sisi manusia ala ni padonganion ala ni pangurupion ni Tuhani. Halani idahita maamang inang dipuka para pesalmen turpuk jami taon marhite sada singot-singot marhite sada ora-ora tuaka naporsea didok di ayat sadai amang inang sayunang mamohop ate-atem mida akka parjahati jalaunang mangiburu ko mida akka si ulahon hajukingan. Tantangan hidup orang percaya kadangkala bukan menjalani ketaatan. Tantangan hidup orang percaya seringkali muncul ketika orang percaya menyaksikan bahwa kehidupan orang-orang fasik justru mendapat kemudahan, justru mendapat kesuksesan. Sehingga dalam hati kecil sebagai orang percaya mau taat kok begini sulitnya, mau ikut Tuhan kok begini susahnya. Lebih baik seperti orang-orang jahat lainnya. Hidupnya kok mudah-mudah saja, hidupnya kok sukses-sukses saja. Alanido disosoi par pesalmen sayu nang mamohop ate-atem mida akka parjahati. Sehingga ketika kita tahu fakta menjadi orang percaya, menjadi pengikut Tuhan tidak semudah seperti yang dibayangkan, maka di sanalah bentuk ujian iman kita. Dalan laho papitahon haporseaon, dalan laho papitahon pakkaposyot maradupod debata. Tentu naik kodo adupata ragam nyaka parukilon, naik kodo bulusota ragam nyaka namangarsaki. Orang bilang pelaut yang tangguh itu diuji bukan ketika tidak ada gelombang. Pelaut yang tangguh justru akan semakin teruji ketika dia mampu membawa kapal bahtera melewati gelombang-gelombang yang semakin tinggi. Oleh karena itu pemazmur mau mengajak kita merubah orientasi hidup bukan kepada pencapaian yang ada di dunia, tetapi orientasi hidup kita bagaimana membangun harapan, iman dan keyakinan hanya kepada kuasa Allah,
di dalam Yesus Kristus dan juga Roh Kudus. Maka ketika orientasi hidup kita bangun mengarah kepada harapan iman di dalam kasih Allah, maka kita akan dimudahkan untuk melihat realitas kehidupan, bahwa ternyata tantangan itu dihadirkan untuk bisa kita lewati sambil mempersaksikan bahwa kalau bukan karena kuasa Tuhan, kalau bukan karena penyertaan Tuhan, tentu itu akan sulit untuk kita kerjakan. Huria nahina kolongan di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Di ayat napawaton par pesalmen tung takas manugi konsudi akana porsea lumobin nama jaha barita naulion didok jala halomo kon jahuba jadi lekonon nama tuho pinangidoni roham. Tentu molotasi gati dadalaho manugiho kita tusada pangatusion songon naginoaran na teologi sukses. Molo didok halomo kon Jakoba jadi lehonon nama tuko pinangido ni roham dang songon na di bagasan rohatna, dang songon na di bagasan pikiratna, holat disita pangido langsung dia lusi debata. Halanan yang dohonon ni par pesalmen molo ta halomo kon Jakoba. Tatu dilehot do tuhita kadamion lako madalani pardalanan ningului. Karena kalau bukan karena damai sejahtera di dalam hati, maka kita tidak akan bisa berpikir dengan tenang, maka kita tidak akan bisa berpikir dengan jernih untuk bisa keluar dari setiap persoalan kehidupan kita. Asa molo didok halo mohon Jakoba lapatanna manguluma di bagasan lomo ni rohani debata. Amang inang adong dope namar ningot na kaning nanido ni paragedata sangod dia dunguru ni hala namar tua dung dijahahon epistel na kaning didok paragedda do martua ma akana tumangihon hatani debata jala na upeyopsa. Berbahagialah orang yang mendengar firman Tuhan serta memeliharanya. Alani molo naing manakasi dalan ni Jakoba dakolan marhitehata ni debatado sa sitong na suhat-suhatna. Kalau mau mengenal jalan Allah sesungguh-sungguhnya adalah dengan tekun dengaran akan firman Tuhan. Asa halak nama nangihon hata ni debata dadakolan ditangihon sabing dungi di pahusor-husor di peop di bagasan roka huhut diulahon di pardalanan ningulu siap hari. Karena ketika kita bertekun di dalam firman Tuhan, maka sesungguhnya di sana kita sedang menyerahkan sepenuhnya kepada Tuhan. Biar Tuhan yang menuntun perjalanan kehidupan kita. Halani tahu jima maruji-ruji amanginang mamereng perdalanan di tahun 2024. Karena realitas tahun 2024 mengajarkan kita, membuka mata kita tentang bagaimana jalan yang instan, jalan yang pintas itu kerap kali dipilih oleh orang-orang saat ini. Orang-orang tidak lagi mau ikut dalam proses, orang-orang tidak mau lagi tekun dalam setiap tahapan-tahapan. Hidup bayan saya didok halak jalan pintas dianggap pantas, yang instan jauh lebih menarik. Padahal faktanya yang pintas dan yang instan itu tidak akan bisa diuji ketika menghadapi beban dan pergumulan kehidupan kita. Torop halak kaya mendadak hapedung disulik kiti investasi bodong, scam melalui media-media online, penipuan online,
Ada begitu banyak orang yang kita saksikan dan kita lihat dalam kehidupan sehari-hari bahwa kesabarannya semakin menurun. Orang bilang kesabaran setipis tisu. Dungi tak adu pidon waeng ragam nyaka barita di tonga-tonga nyaka nahumaliak kita. Ala ni pakorkon ni panosak ni portibion gabe golap si malolong ni partodion. Dungi diulakon ma akan naso patut. Dungi diulakon ma akan naso tama. Dungi diulakon ma ragam nyaka hajakaton. Oleh karena itu firman Tuhan mau ajak kita semua mengakhiri tahun 2024 ini. Jangan galau kalau lihat orang makmur dan berhasil dari tindakan-tindakan kejahatan. Jangan gelisah ketika lihat orang-orang sukses tapi dengan cara-cara yang tidak layak. Tapi latih diri kita mengakhiri tahun 2024 masuk ke tahun yang baru untuk boleh ikut dalam tahapan proses dan setia kepada apa yang sudah Allah rencanakan. Sebab dalam keyakinan iman kita akan ada selalu harapan dan jawaban itu nyata di dalam kasih Allah melalui Kristus Yesus Tuhan dan Juru Selamat kita. Maka oleh karena itu di momen Natal ini juga topik pada ibadah kita berkata, pasahat madalan mutajo tujakoba, serahkanlah hidupmu kepada Tuhan. Alani taidama nadumenggan amang inang si pareakan mengujungi tahun na burukon masuk tu tahun na baru tayahima hahipason pamatangta hahipason ni partodiota ima nanaing tayahi. Apa yang membuat kita semakin sehat secara fisik jasmani dan apa yang membuat kita semakin sehat dalam kehidupan rohani kita. Atong dia manama bain las ni rohatta, atong dia manama baik kita lamsol hottu Tuhani, ima si pareakan memasuki tahun na baru lahu mengunjungi tahun na burukon. Alani disosoi turpuk jamita di parsaurata bodarion marhapo satu jahuba mahita amanginang. Mari percaya kepada proses Tuhan. Mari percaya tentang bagaimana Allah membentuk kita, Allah menuntun kita, dan Allah menyertai kehidupan kita. Karena yang jahat itu akan selesai, karena yang buruk itu akan diakhiri. Maka firman Tuhan mau mengajak kita memelihara kesetiaan kepada Tuhan. Anani hatani debata di parsaurat tadi bodarion bukan mau menunjukkan kepada kita bahwa Allah menolak kesuksesan, tetapi hiduplah seturut dengan jalan Tuhan. Kalau kita sukses, sukseslah karena Tuhan yang menuntun kita. Molo mamora pehita mamora mahita siandalan natama. Molo berhasil pehita berhasil mahita siandalan lomoni rohani debata. Karena kita memelihara kesetiaan iman kita kepada Tuhan. Da nungatadai dengan bahasa ni debata marhiti akka pakkobasion di tahun 2024 songon napinat orang ni parhaladut tanak kaning juara bagas tamadok molo mangihuton siat tahun nasalpo 1 tahun 2024 tahun adong do peningkatan tangalani gogota molo pedidok nak kaning sia 20% sian internal alai alani debatado na mangurupi pardalanan ni ngolutta pardalanan ni rumah tangga nang kuriata sahat tutiki sadarion. Oleh karena itu setialah memelihara kesetiaan itu sendiri kepada Tuhan, maka kesetiaan kita kepada Tuhan akan nyata. Marhite lasni rohatta marparsaoran dohot akadongatta nasahuria dohot akadongan na dihumalia kita. Anita boto matakas marhua sodore bata amanginang lako patupakon lako patuduhon sudi akan narikot di tonga-tonga ni ngolutta. Alamolo dipakai para pesalmen kata marhaposan
namar haruan sian hata heber barah percaya manang manuk kapeak artinya berbaring tidak berdaya. Lapatan na palwason huason ni debataima na mangula di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulutta. Halani adorang sosal puhot tahun 2024 ingot tamu maju amang inang musum saliling tahun 2024 nama bayan marsakko sahatu tikyon. Kolat dingot to musum nama baik ko sugu amang inang tangyak ko ni bana. Unang langsung mate alisanga bau baroka. Aladang hama mate ni parjahat na dipaima dia bata. Alai hamu mulak ni parjahatido na dipaima dia bata. Halani ingot mahala na makasuguhon hita salilik tahun 2024 manang tabalik ingot tamu maju hise do kala na sogoro hana alani pabahenammu amang inang. Alani nuaing mamanukap hita mangido hasesani dosa siat Tuhan. Ala unang gabi gumudang tapak ketik kita marningot hasalan ni dongan sampai lupa hita marningot ahado hasalata salilingon tuak kadongan. Ala jut-jut dang adil hita tu dirita kan. Saya taingoti halak namar jahat itu kita. Hape hita dang taingot akadia mah hajahaton na tapatupa tuak ka dongat tai. Alani nuaing matiki nauli tiki nadinggan. Suatung tarbuan itu tahun 2025 alai salpu ma di tahun 2024 sudi akan namangar sahiro hatai tatangyakon tapangi dohon hasesani dosa huhut hitape tapangi dohon hasesani dosa siat tukani asa tadalani tahun naib baru di bagasan las niroha marulu pulup pita makirim asi niroha ni debata di tahun naib baru nanaing tabongoti. Amin martanyang mahita. Ali itu kan nungamar saringar hatam nabadiai. Idonahu halasok kami namar gugui hok kami laho manal puhot tahun 2024. Huhut parade diri laho mamongoti tahun naib baru tahun 2025. Berhati hami Tuhan di bagasan pos niroka babua na dumingkad do bakenommo di tahun naib baru di pardalanan ni ngodo nami. Ali Jahoba de mata amanami ramoti kuriam HKBP Mampang Perapatan sudi ruas parhalado nang akka nakumaliang ni garejaon. Di bagasan hadamion las niroha matuhan saluhutna mangiahi hasadaon di bagasan haholongon nasiyako molotong adong akan nahumurang radi mahami saluhutna laho paturehon paulihon saluhutnai unang alan yakan nahumurangi gabi tading akan nauli nadinggan salilingon diaka parsawaran nami. Ali Jakuba debata amanami ramotin ang bangsa dohot negara namion asa di tangan para sian mima Tuhan sudi akka panggonggomi sian pusat sahat tuganup akka luat di daerah-daerah sisada roha sisada pikiran nasida marhabiaran mida Jakuba laho mangula akka ulaon nasida pasu-pasu nang huriam HKBP di sadok portibion pasu-pasu nang akka parhobasna. Ali Jakuba debata amanami pardusana godang do kami jumulo sisa dosa pangalosan nami asa tung tama talup kami Tuhan gabe habaoran ni pasu-pasu mga sawan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuhan amin. Tapuji matuhata marede mahita sian onom ratus sia puluh tapasahat piliata. Tuhan Yesus sudah golongku di Tuhan Yesus ihut
sai hutundahon haporti bihon silang ni Kristus mahuda potong sai hutundahon haporti bihon naholohan sumburut be. Deon ayat sada. Hebolo aku tu Tuhan Yesus sudengoloko di Tuhan Yesus hebolo aku do Tuhan Yesus dangolo tatangyakon ma peliatan ali de bata amanami na di banua gijang hodo harorwani saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot na sauli basa na mauli utus hu pasahat kami masian na nilehon mitu kami pelian nami tuko sa jalo magabe uap na khusus di jolom paso-paso may jalaramoti asahu parhasya kami pelianon pati bulo na rajaon mo dito nga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam tadahami gudang ni silehon-lehon mitu kami asalam girgir kami mandok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Namin na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni rokam di bono tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu kami sadaryo nanguluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan, namar dosa tu kami. Unak kami togi kotu pangujunan, palua mahami sian pangago.
di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho, di dopakko Tuhan de batama buhina tuho jala di pasorhon madamena tu toddi munabe. Horas madihita saluhutna.